Yağmurlu havada Fiat Egea'nın frenleri nasıl? Haydi fren testi yapalım. Şu an normal gidiyoruz. İkinci vitesimizi atalım. 50 kilometre hızla deneyeceğim. Kayıp kaymadığını görmek istiyorum. Yazlık lastik var. İşte tabi bayağı etkileyen şeyler var. Şu an 45 50. Yani iyi denilebilir. Denilmeyebilir. Çok ilginç bir şey oldu ya. Nerede frene bastık? Bir de dışarıdan izleyelim. Peki siz ne düşünüyorsunuz?